Doro dango denilen bir kültür var Japonya'da. Kelime anlamı olarak doro çamur, toprak demek. Dango da yuvarlak hissi verilmiş top anlamına geliyor. Bugün sizlerle basit bir çamur parçasıyla doğanın güzelliğini keşfetmeye çıkıyoruz. Bu tür etkinlikler gerçekten çok faydalı oluyor. Sadece çocuklar ilgilenmiyor, sadece çocuklar keyif almıyor. Hep duyarsınız, insanın bir hobisi olmalı, sevdiği şeyler olmalı. O sevdiği şeylerle ilgileniyor olmalı, zamanını onlarla geçirebiliyor olmalı. Her ne meslek yapıyorsa yapsın. Dolayısıyla bugün sizinle sadece bir çamur topu gibi bakmadığımız bu etkinlikle içimizdeki o sevdiğimiz şeyleri keşfetme yolculuğuna çıkacağız. Burası Muğla Köyceğiz Çatıyuva Tesisleri. Videomuz başlıyor. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Küçük bir çamur topunun içine dünyaları sığdırabilir misiniz? Tamam, çok fazla anlam yüklemeyelim ama çocukluğumuza hafif bir dönelim. O zamanlarda bilmeyerek çok fazla anlam yüklediğimiz, sadece toprak ve suyun birleşiminden oluşan, yani üzerine basıp geçtiğimiz çamur var ya, ne kadar çok oynardık hatırlayın. Geriye gidin. Şimdi o anlama yakın bir derecede anlam yüklemek için, onu tam hissedebilmek için toprağın ve suyun bol olduğu yerlerde yaşama isteğimiz oluştu. Japonya'da bir kültür var. Doro dango deniliyor. Hiç duydunuz mu? Duyanlarınız vardır. Doro dango, yani çamurdan yuvarlak yapmak, genellikle bir meditasyon ve dikkat geliştirme yöntemi olarak görülür. Hem çocuklar hem yetişkinler için popüler bir hobi olan bu sanat, Japon kültüründe doğa ile bağlantı kurmanın ve basit şeylerde güzellik bulmanın bir yolu olarak kabul edilir. Sonuç genellikle cam gibi parlak, pürüzsüz bir top olur. Toprağınızı karma işiniz bittiğinde yapacağınız ölçüye göre çok büyük olmasın, çok ufak da olmasın. İlk yapanlar için küçük biraz zorlayabilir. Küçük dorodangolar. Şu ölçü iyidir. Şu ölçü. Çünkü bunu yontacağız ya, biraz daha küçülecek. Onu biraz daha büyütebilirsin yani hocam. Bu biraz daha sert halinde olursa bu birbirine bağlayıcı kalmayacaktır. Kendiliğinden çatlayacaktır. Şu andaki en uygun kıvam bu. Küre haline getirmeye başladığınızda avucunuzda sıkıştıra sıkıştıra, böyle bastıra bastıra ilk önce sıkıştırma toprağı yapıyoruz. Ondan sonra yuvarlayacağız. Olduğu kadar bastır. Bak şöyle bastır. Sıkıştır yani. Deneme için gösteriyorum size. Bunu bırakıyorum 1-2 saat kadar. Sonra bunu kavanozla şekillendirmeye başlıyoruz. Bu hale getireceğiz küreleri. Küremiz bittikten sonra, yani küre haline getirdikten sonra toprağı kuru toprakla şöyle iyice buluyoruz kuru toprağı. Bu beyaz bir toprak. Gene aynı renk toprak olur, fark etmez. Yani daha iyi kuruması için. Ondan sonra kurumaya bırakıyoruz. Yazın normalde 2 saat yetiyor buna. Ama şimdi bakacağız, yani kışın belki biraz daha fazla olabilir. Herhalde bu benim icadıma oturacak gibi. Çünkü o biraz daha büyük ve daha geniş ağırlığı. Ben bu şekilde bir tercihte bulundum. Evet, yuvarlak hissi ve bilmiyorum ama günün sonunda onu anladım herhalde.
Yani çünkü belli ki bir şeyi tıraşlayacağız. Yani üzeri şartmış bir şey olacak bunun. Evet, Erkan Bey ne diyorsunuz? Sensin yamuk. Çok güzel olmuş. Küreği yapacağım. Şeyine, dokusu. Ha. O zaman bana böyle gelin. Önemli değil, onlar gidecekler. 10 kişi civarında yapıyor şu anda. Herkes kesin sonuç alacak diye bir şey yok. Bu deneyime dayalı bir şey. Bazı arkadaşlarımızınki çatlayabilir. O aşamada ben hep şey diyorum böyle. İnsan kendinden de bir parça buluyor yani. Çok düzgün yapmaya çalışıyor, tamam mı? Küreği böyle muntazam olsun. O onun hayatta da çok mükemmelliyetçi olduğunu gösteriyor. Yani Doradanga'yı yaparken kendini tanıyabiliyor kişi. Ya da böyle çok böyle hızlı yapıyor, tamam mı? Hemen olsun, tıraşlamaya çalışıyor. Hayat içinde de çok aceleci olduğunu görebiliyorsun. Az önce dediğimi tasdikleyen bir konuşma var burada. Çünkü konuşamayan bireylerde, özellikle çocuklarda, yani kendini ifade etme yeteneği oluşmamış çocuklarda bunu biliyorum. Çünkü zamanında kendi çocuğumla deneyimlemiştim. Doktorlar, yani uzman hekimler çocuğun vücut dili ve toprakla olan haşır neşirliğine göre karar veriyor. Yani bu toprağı nasıl sıktığını, o toprağa nasıl davrandığını gözlemleyerek karar veriyor. Az önce dediği şeye çıkıyor. Kim o? Güçlü mü? Gelen giden bitmiyor. Bayağı kalabalık oldu. Parmak sokma olayı var ya, bu olmayacak. Parmağı soktuğunuz zaman şöyle ayrıklar oluşuyor. Görüyor musunuz? Oluşmaması için şöyle güçlü bir şekilde içeriye doğru baskı yapacağız. Kremeli ne yapacaksın? Bakın şunlar oluşmayacak. Şunlar. Şimdi size göstermek için açtım. Hocam oluyor mu? Görüyor musun benim yaptığım topu? Kim istiyorsun abi? Bilmiyorum. Dur bakayım kim atmayacak şimdi. Erkan hocam oluyor mu? Görebiliyor musun? Yavaş yavaş böyle ilerleyecek. Ondan sonra bak Ali abi neler Ali abi şov yapmış. Daha gelir gelmez. Ama buna biraz sanki su vermemiz gerekiyor. Benimkinden bir sonraki aşama şu. Şu aşama. Ali abi onu hocam ben yaptım onu. Bunu ben yaptım. Nasıl? Tamam, güzel. Bu Ali abi yapamamış. yaz Evet. ortam için çok iyi. Nasıl? İyi mi? Dur. Güzel. Güzel değil mi? Deminden beri uğraşıyorum ya. Şimdi arkadaşlar bunun şöyle de bir tekniği var. Bu tabi bizim çocukken oynadığımız başka bir oyun. Bu bizim çocukluğumuzda bu toprak işleriyle uğraşırken yaptığımız bir oyun. Hiç görmediyseniz şaşıracaksınız. Şöyle. Böyle de patlatıyorduk yani. Sonra da bu deliği elinizdeki çamurla kapatıyorsunuz. Birbirinizin çamurunu kazanmayla ilgili bir oyundu bu. Yani senin elindeki çamurdan bir parçayla bu deliği kapatıyorsun. Bakın şimdi. Çatlattın mı? Aldım ben bu parçayı. Bu deliği kapattıkça karşıdaki rakibinizin çamurunu eksiltiyorsunuz. Çamurla yapılan yaklaşık 1250 oyundan bir tanesi. Oldukça yuvarlak yaptığıma inanıyorum. Temin Kenan Bey bana salladı ama bir bakalım hangimizinki küreye benziyor. Ha? Bakalım. Bir süre sonra şöyle bir duruma geleceksiniz. Bu çekirdek yemekten daha bağımlılık yaratan bir şey. Ayrılamayacaksınız bundan. Yani başladığınız zaman, akşam başladığınızda sabah ezanına kadar yuvarlayabilirsiniz yani. Bak. Orta gibi yaptım. Şimdi ben mükemmelliyetçi miyim? Çıkış noktasının nereden olduğunu çok bilmiyorum ama biz buna Ege bölgesi Denizli'de Ebegömeci diye oynadığımız bir oyundu bu. Toprağı böyle yarım kubbe şeklinde yapıyoruz. Evet. Şimdi hafif nemlendirdin. Biraz daha suya ihtiyacım var. Biraz daha su.
Şimdi birazdan bu şaşıracağınız bir şey olacak. Yani toprağın belki de inşaat malzemesi olarak küçük bir fikir, deneyim bu. Şimdi bana bazen soruyorlar bu toprağı nasıl bu şekilde işliyorsun diye. Ben de diyorum ki çocukken ben toprakla çok oyun oynuyordum. Böyle yuvarlak hissi olan, yumru görüntüsü olan şeyler nasıl da rahatlatıyor insan. Evet. Şöyle bir dalayım mı abi ben içine? Dalmayayım. Bir daha toprak döküyoruz. Dök şimdi. Bu şu anda suladığımız toprağın biraz daha kurumasını, neminin çekmesini sağlayacak. Sertleşiyor kubbemiz. İçini oymaya başlayacağız. Bu benim yaklaşık 8-10 yaşına kadar fırsat buldukça oynadığım oyunlardan birisidir. Yavaş yavaş artık içini oymaya geçiyoruz. Getir abi. Hani nerede? Ben de oradan gireyim mi? İstanbul-İzmir otoyolu gibi. Aslında olabilir. Değil mi? Toprağın kendi kendini nasıl taşıdığını görmüş olacağız yani. Evet, kuru yer çıkıyor yavaş yavaş. Evinizin bahçesinde oynayabilirsiniz yani. Biraz genişletebilirsin canım ağzını. Evet. Evet, şimdi hangi aşamaya geldik? Baca yapıyoruz, içinde ateş yakıyoruz. Bu tür şeylerde bu harran evlerinde veya çuval evler falan var ya, çatının çok fazla geniş olmaması gerekiyor ya da kubbenin daha dik olması gerekiyor. Bir tane küçük bir kağıt yakalım şimdi mesela. Evet. Aynen öyle. Çıkanlar dinamiği. Gaz çıkıyor direkt. Bacası tüten yörük evi oldu. Evet, aynen öyle. Toprak ev oldu ya. Bir sıcaklık hissi veriyor işte. Üzerini kapattığın zaman barınma sorunu halletmiş oluyorsun. Ha hocam? Bir evin bacası çocuklarda resim yaparken mesela evin bacası tutuyorsa mutludur çocuk. Evet, evet. Onu çizmişse değil mi? Evet, baca tutuyorsa mutludur yani çocuk. Bak, al sana işte mutluluk tablosu. Bak, bacayı tutturduk. Barınma sorununu hallettik bütün dünyanın. Hadi ya. Çözdük. Evet, teşekkür ederiz hocam. Çalışmaydı. Şimdi Dorodango kürelerimizi yaptık. Kuruması için kenara bıraktık. 2 saat, 3 saat ya o civarda bir beklemek gerekiyor. Kıvamı böyle bastırdığınız zaman çok içeri göçmeyecek. Evet. Çok yumuşak olmayacak ama hani çok böyle semsert de olması gerekmiyor. Şimdi bunu bir deneyeceğiz zaten. Şu mesela şuradaki top, bakalım bak şu iyi bir kıvam. Şu iyi bir kıvam bakın. Yani biraz bastırırsam göçecek, özellikle bastırmıyorum ama ne çok yumuşak ne çok sert. Küremizi şöyle bir ıslatıyoruz. Ondan sonra toprak yapacağız tekrar buna. Bu beyaz toprak. Kavanozumuzu, buna uygun ölçüdeki kavanozumuzu, bu kısmı her zaman temiz olacak. Suya batırıyoruz biraz. Ondan sonra bu tıraşlama işlemi. Mesela bu biraz yumuşak. Hani çok şey olmamış, tam kurumamış ama önemli değil. Tıraş aşamasında bastırmıyoruz. Oldukça yumuşak, evet, ama şu fazlalıkları da böyle ince bir edayla tıraşlıyoruz. Sadece ona odaklanıyorsun ve kendinle yalnız kalıyormuşsun gibi. Bunu yaparken böyle rahatlama geliyor. Böyle diyelim ki yarım saat önce böyle yükseldin, geçiyor falan. Bana o Evet, verdi yani. Zihin susuyor mesela. Evet, değil mi? Zihin Tam susuyor. ifade o. Zihni susturmak. Sadece buna odaklanıyorsun. Ben mesela arkadaşımın keçi atölyesine gitmiştim. Onda böyle iğne keçeleriyle çalışıyorsun.
Orada da aynı bu mantıkla zihin tamamen susuyor yani. Sadece ona odaklanıyorsun. Bu da aynı şekilde bana onu anımsattı. Bardak büyük mü buna? Benim bardağın ya ya. Abi senin miydi? Hafif hafif. Benim bardağım yok. Hafif nemlendirin. Oradan biraz toprak verin ya. Yok yok. Nasıl yok? Dönümü şu anda 1 milyon falan. Bir tane daha bırak. Cila atacakmış. Ne demiş ünlü düşünür? Düşünmeyin. Sezen Aksu. Onu yaparken şuraya zarar verdim. Yani işte sakar işte. Sakar işte. Bak işte. Bak mesela ne var burada? Kendini suçlayan bir şey mi var? Sen de benim gibi her şeye böyle anlam yüklüyorsun. Ben de böyle bazen düşünüyorum. Bu çalışmanın şeyi bu Değil mi? Anlamı bu. Değil mi? İnsanları keşfediyorsun işte. Bir tek eli temiz sen varsın değil mi? Ya evet şu an bu beni değerli kılıyor ya. Burnu mu kaşındı? Yok. Olayıydı ya. Şurayı alıyorum. Evet ben de yaparken benim de oluyor. Geliyorum ben şimdi şunu koyayım kenara. Tedavi edeceğiz. Ellerimi yıkayayım geleceğim. Hepinizin küresine bakacağım. Şimdi bir şöyle bir şeyini alacağız. Üstünün kabasını alacağız. Bundan bu kadar ses gelmeyebilir. Bu çok kemikleşti ya artık. Artık bu aşamadan sonra bu şekilde topraklayıp bardağımızın ucunu çok az, bakın komple daldırmıyoruz. Şu şöyle ön kısmını şöyle daldırıp, şimdi bu aşamadan sonrası bunun parlatma işlemi çünkü. Bu ikinci topraklama işinden sonra ellerinizi yıkayın. Elinize bir bez alın ve bunu böyle bezin üstünde bu şekilde yapın ki artık buna yapışmasın. Bu işlem parlatma işlemi. Kavanozu küreye işte bu şekilde sürterek bu parlatmayı sağlıyoruz ama doğal bir takım şeylerle de parlatabiliriz. Mesela bu işte kurşun kalem içi. Şununla şöyle sürüp böyle bir renkli bir parlaklıkta elde edebiliriz. Yani bazı farklı pigmentler kullanarak küremizi renklendirebiliyoruz. Ve işte ortaya çıkan muhteşem eser. Böyle havaya atıp oynarsın. Bir Doro Dango yaptık. Yani bir çamur topu yaptık. Tabii en zevkli aşaması da şunu alayım elime. Evet. Parlatma aşaması herhalde. O parlatmaya gelene kadar ki aşamada da muhteşem bir odaklanma ve sabır gerektiriyor ya. Ya o azmi gösteriyorsun, o sabrı gösteriyorsun. Orada inanılmaz bir odaklanma var ve onun sonucunda oluşan inanılmaz bir keyif var. Bir bakıyorsunuz ki 4 saatiniz, 5 saatiniz geçmiş ve her ne yaşıyorsanız ondan uzaklaşmışsınız. Ya tabii baktığınızda sonuçta toprak ve sudan oluşuyor. Yani bu işin mucidi şudur, şöyle bir şey yaparken bunu bulmuştur falan gibi bir şey yok. Kesin bir mucidi yok. Bir çocuk oyunu diyebiliriz. Yani toprakla birbirine çok yakın olan su birleşince çamur oluyor ve onunla oynarsın. Hafifçe eline de bir form verirsen o yuvarlak bir hal kazanır ve güzel bir şey çıkar ortaya. Ancak modern anlamda bir sanat formuna dönüşmesi Japon psikolog Kayo çocuk gelişimi üzerine çalışırken Doro Dango yapım sürecinin bir meditasyon olabileceğini, böyle bir yöntem olabileceğini fark etmiş. Yani bu basit çamur oyunu yaparken çocuklar sabır ve konsantrasyon gösteriyor. Yani o yönlerini de geliştirebileceğini savunmuş. Dolayısıyla böyle bir durum ortaya çıkmış. Bunun ismi de Doro Dango. Sizlere videolarımda bahsettiğim hep bir durum var. Basitlik, sadelik, hep bunların üzerinde duruyorum. Baktığımızda kocaman bir videoda çamurla oynayan koca insanlar gibi görünebilir. Ben bu ülkede video çekiyorum. Dolayısıyla nelerin hangi şekilde aksiyon alabileceğinin farkındayım. İnsanların ne kadar ihtiyacı var değil mi? Böyle hiçbir şey düşünmeden, basit bir şekilde ufak ve kolay hareketlerle böyle ağaçların arasında, ormanda dolaşmaya,
belki üretmeye, belki zihnini boşaltmaya ne kadar ihtiyacı var. Hele son dönemlerde oluşan ve fazlalaşan her insanın, her ailenin, her evin içinde ve gittikçe de büyüyen sıkıntılarla bunların içindeyken böyle zihin boşalmasına ne kadar ihtiyaç vardır, değil mi? Başkasının dertliyle dertlenmek güzel, fakat herkesin de kendi alanı var. Bu alanlar ihlal edilmeden, taciz edilmeden savunduğum bir şey var videolarımda. Basitlik ve sadeliğin üzerine çok fazla duruyorum. Yani basitliğin oluşturmuş olduğu bir form var, verdiği bir zenginlik var, verdiği bir rahatlık var. Çünkü basit olan şeyde çok fazla uğraşmazsın, çok fazla yorulmazsın, çok fazla materyali konuyu bir araya getirmezsin. Hep söylemeye çalışıyorum sizlere videolarımda. İmkanlarla bir şeyler yapmak kolaydır, evet, ama imkansızlıklarla A ile B'yi bir araya getirip bir şeyler oluşturabilme, o küçük hareketlerle bile, mesela bir ev düşünün, o küçük hareketlerle bile bir kireç attığınızda, bir sıva yaptığınızda, küçük detaylarla ortaya zihninizi koyduğunuzda oluşabilecek mutluluğun peşinden koşmak lazım. Hep bunlardan bahsediyorum. Yani ufak hareketlerle de çok böyle gözümüzde büyütmeden büyük mutluluklara, belki bazı kişilerin beceremediği mutluluklara ulaşabiliriz. Yani çünkü zamanımız kısıtlı. Hem bir gün içinde hepimizin 24 saati var, hem de yaşayacağımız ömür belli. Yani belki bazılarından 5 yıl fazla, belki 10 yıl fazla, ama hemen hemen ortalama olarak yaşayacağımız zaman belli olduğu için onu mutlu bir şekilde geçirme telaşı, tatlı bir telaş. Bundan bahsediyorum. Dolayısıyla basit ve sadelik başlığı altında sizlere vermeye çalıştığım kocaman YouTube çöplüğünde acaba aralarda bir yerlere girip sizlere, doğru insanlara ulaşabilir miyim düşüncesiyle sizlere yaptığım, ilham olmaya çalıştığım videolardan bir tanesi. Evet, şu anda minik bir doradango yaptık. Sonra bununla uğraştıktan sonra midemin ağrısı geçti. Bundan mıdır nedir bilmiyorum ama şu anda gayet iyiyim yani. Şimdi bunu yazıyoruz, isimleri de karışmasın diye. Çünkü çok değerli bir sanat eseri yaptık burada kendi çapımızda. Böyle kafaları bıraktık burada. Hoşuma giden şey aslında bir sonuca varma çabası olmadan yolculuğun kendisini deneyimlemek oldu. Bu bence gayet keyifliydi. Bugünkü sabır hikayesi muhteşem Durango'ya şöyle bir ayak düzeni yapıyorum. Sabır gerekiyor gerçekten. İnce işçilik gerekiyor. Çok güzel bir atölyeydi. Sizin de katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle bireysel sanatsal faaliyetler öncelikli olarak insanın içine dönmesini sağlıyor. Kendi içindeki bütün duyguları yaptığın objeye aktarıyormuş gibi hissettiriyor. O yüzden de inanılmaz meditatif bir şey geldi bana yani. Çok güzel bir çalışma oldu. Çok eğlenceliydi. İnsanın ruhunu rahatlatıyor. Tek bir toprağa erdik ve o topraktan ayrı ayrı dünyalarımızı yarattık. Bendeki verdiği hissiyat buydu. Benim bu Doradango'yu yaparkenki hissim sadece Doradango'ya odaklanıyorum. Zihnim, beynim boşalıyor yani. Bu Dorodango'nun bende uyandırdığı his, bu toprak küreler de her biri birbirinden farklı, hiçbirisi birbirine benzemiyor. Aynen bizim gibi, insanlar gibi. Ne kadar farklı ve ne kadar güzel renklerimizin olduğunu gördüm. Toprakla uğraşmak çok keyifli ve burada da bu keyfi yaşadık. Valla topraktan geldik, toprağa gideceğiz. İşte elimize aldık, oynuyoruz. Dikkat edin. Konuşulanlar ve hissedilenler hep insanca şeyler. Sabır, sükunet, odaklanma, zihinsel arınma ve basitlikteki zerafet. Kendimizi ifade ettik. Doğanın parçası olarak kendimizi tanıma fırsatı bulduk. O kadar emekten sonra çabamız meyve verdi. Evet, bu bir küre. Kırılabilir, çatlayabilir, düşebilir. Ama bunlar zaten bizim hayatımızda yok mu? Toprağın fiziksel ve estetik dönüşümüne şahit olunca kendi hayatımdaki yıpratıcı dönüşüm aklıma geldi. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.